Sah iman adalah mengaku na barang na, mengaku hana barang hana. Kon sah iman peugah na barang na, peugah hana barang hana. Kon. Jadi baru glah tauhid i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Lam kitab digeuboh takrif i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyoe adalah li sihhatil iman. An dalilin untuk adalah nafi asi. Itikeuet na barang na lagée na. Itikeuet hana barang hana lagée hana, ka mukmin. Toh dali, hai maksiat. Nyoe ka itamong bak kheun taklid, kan? Ha, taklid ka hanjeuet lam tauhid, walaupun dalam muktamad mukmin. Makna wahdaniyah, yaitu la saniyah, hana nyang menduakan. Menduakan sehingga wujud. Garéh rayeuk menduakan jih adalah garéh rayeuk dua nyang menduakan. Yang pertama menduakan adalah, yaitu la hajata ila fa'ilin ataupun mukhassisin, wala hajata ila mahallin. Singkat jih, keubahan hana meuhajat untuk na, ureuëng peujeuet hana meuhajat untuk na. Nyan talazom di jih. Meunyoe seumén beusoe anoe dumpeue hana, tukang ka hana payah pinta u rumoh nangko. Meunyoe bak Allah Taala hana bahan, ureuëng peugét Tuhan keupeue tatanyong soe nangko. Terkecuali ka na bahan, tapi talazom jih. Meunyoe nan Allah Taala hana meuhajat kepada fa'il, kepada mujid nyang kon droeneuh, dan Allah Taala hana meuhajat kepada mahal. Mahal dalam kitab, dak lam kitab nyoe sang meunan, lam kitab di ateueh nyoe juga meunan tuléh. La hajata ila mahallin, neuai sigoe teuk lé Teungku peugét syarah. Ai ila zatin ghaira zati. Pakon neuai, bék teugabar Allah hana meuhajat keu teumpat, hana peureulée keu bumoe bak duek, bék tujoh keunan Teungku. Pakon? Karena ila mahallin, ai ila zatin. Artinya sama dengan hana meuhajat kepada bahan fil wujud. Meunyoe meunan, wujud Allah hana peureulée bahan, pakon keu jeuet wujud Allah hana peureulée bahan, hana ureuëng peureulée ureuëng peujeuet, karena wujud Allah kan adalah geuijad. Tetapi wujud Allah Taala adalah wajibil wujud. Nyang peureulée kepada bahan dan kepada mukhassis adalah barang nyang geuijad. Meunyoe barang nyang geuijad, meunyoe tapeugah bahwa Allah Taala na bahan, sama dengan Allah Taala diijad oleh mujid laén. Teuntée ujong tu meunyoe meunoe lazem dua tasalsul lah. Ha, nyoe nyang hana peureulée ni. Ha. Ka ni, kiban lom ni. Ya. Ci nyan makna Teungku Sang. Peumahan, pane neukheun lé Teungku peugét kitab. Ila mahallin, ai ila zatin. Kan geuai lam kitab Teungku? Man bak ladôm kitab hana geuai. Man meunyoe yue tabeuet awai deh, Allah tidak menghajatkan kepada tempat. Laju teugambar langét bumoe Teungku. Nyoe adalah nyoe tanyan nyoe, tetapi mukhalafah bak maujud, bak wujud hana haba lom. Sama dengan hanjeuet meunan Teungku. Gleh bak urang beugleh Teungku. Meunyoe bak wujud beugleh sama dengan bak maujud pasti gleh. Ha, meunyoe meunan nyang geukheun sama adalah peue sama, sama fil wujud. Meunyoe sama fil wujud antara tutoe ngon kuweh saban Teungku kah? Nyoe saban Teungku? Saban tutoe ngon kuweh. Tapeugah tutoe ngon kuweh saban kan dianggap hana normal kan nyoe Teungku. Tapi nyang normal nyan keu ureuëng nyang kheun kuweh ngon tutoe saban Teungku, saban geuseuôt. Oh, hana sehat Teungku. Nyang sehat nyan keu beutôi Teungku. Di tutoe beuna ureuëng peugét, di kuweh beuna ureuëng peugét. Di tutoe na bahan, kuweh beuna bahan. Mak meunyoe sama meusaban teuk, karena laén bahan kan beulaén Teungku. Singkira kok bahan kuweh ngon bahan tutoe saban, saban nyan lé Teungku. Man meunyoe meunawoe beuet Teungku, kadang-kadang tajak keunoe diantak aneuk miet, teungoh neuseumeubeuet abu i balée Teungku. Man ka geubawa Teungku peugah ateueh ureuëng beuet nahu pungo Teungku. Ya. Peue trang geupeugah lé Teungku abu i balée ka glah tujoh glah na, na teupeu tanyoe Teungku. Mungkin agak detail sikit. Ya. Allahu Akbar. Ya. Yang akbar yang berat. Peue nan? Allahu Akbar, yang akbar itu. Ya, yang akbar zat. Zat Allah. Man meurayeuk tu, zat bunoe hana bahan, pane rayeuk tu. Ha? Meunyoe Allahu Akbar rayeuk, karena meunyoe sikilo bahan ngon saboh sak bahan, teuntèe rayeuk. Tapi meunyoe memang nyang jih hana bahan mubi keuteut, hana rayeuk tu. Hana rayeuk, Teungku. Peue cit nyang rayeuk? Zat. Mau bina tumpok jih, hana meutumpok, hana bahan. Jadi, akbar nyan jadi sifat. Benar? Karena Allah. Ya beutôi, Teungku. Tapi adalah akbar jih adalah sifat zat. Meunyoe sifat zat geukheun akbar, kon memang peulaén, tapi meunyoe zat jih siôn, pane geukheun akbar. Meunyoe zat jih sikilo baru takheun akbar bandeng ngon siôn. Meunyoe nan rayeuk itu memang sifat, sifat peue? Sifat zat. Saboh zat nyang hana le bahan, han geukheun zat nyan rayeuk. Saboh zat nyang ubit bahan geukheun zat nyan sifeuet beuna ubit. Meunyoe nan kembali rayeuk dan ubit kepada zat. Kenapa kembali ubit rayeuk kepada zat? Karena adalah zat nyan adalah terdiri daripada bahan. Ya. Rayeuk bahan, rayeuk jih, ubit bahan, ubit jih. Rayeuk dan ubit dua sisi, Teungku. Adakala rayeuk tumpok, adakala rayeuk nilai. Rayeuk tumpok umpama jih, rayeuk cit lheueh, rayeuk nilai. Rayeuk cit, Teungku. Nyan meutat BO keudeh nyan 2 juta yum, Teungku. Meuh di dalam, Teungku, ke? Jadi rayeuk cit kira, Teungku. Nyang nafi tsani gurèe sinan dan istilah nafi atau nafi. Ya. Ha, nyang nafi tsani muntafi lagi, ya. Yang nafi tsani la tsaniya sama dengan tidak ada yang menduakan untuk wujud. Menduakan untuk wujud. Makna tidak ada yang menduakan untuk wujud, zat nyang ka maujud hana meudaleh peue laén. Adakala nyang tsaniya mujid, meunan ya mujid, adakala nyang tsaniya adalah itu tarkib. Adakala tsaniya karena murakkab bahan, adakala tsaniya karena mujid. Memang Allah hana bahan, tapi na soe peugah laén. Sama dengan tsaniya cit. Manyak mangat ngon ileumèe akai, di pakri. Hana bahan, na peue geupeugöt, kan payah ipatéh lé ulèe ureueng, Teungku. Bahan hana, geupeugöt na, peue peugöt, Teungku. Maka deungon sendiri jih, meunyoe kana bahan, maka deungon sendiri jih jilakèe keu ureueng peugöt. Bahan na, ureueng peugöt hana, hana jadi lom keupada buet sesuatu. Ureueng peugöt ka trôh rumoh, bahan gohlom na, gohlom hasé sesuatu. Maka geupeugöt tu nyang leubeh mudah jiteurimong lé akai teuh. Jadi dalam sisi tauhid adalah akli. Sedangkan dalam sisi fiqah adalah syar'i. Laén hukum adalah subut lil syara', laén hukum subut lil akal. Meunyoe hukum nyang subut lil akal adalah ada tidak. Ada tidak. Sedangkan hukum nyang subut lil syara' jadeh jatuh ada atau jadeh jatuh tidak. Na muphom ke? Nyang ka hana muphom beutôi ka? Hukum akli untuk menentukan adalah jeuet na, jeuet hana. Hukum syar'i menyatakan jatuh atau hana jatuh. Harôh bak Allah neupeutamong ureueng maksiet lam syeuruga. Jeuet neupeutamong? Nyan peue atra? Jeuet neupeutamong? Jeuet hana. Na jatuh peutamong? Nyan ka hukum syar'i teuma. Nyan ka hukum syar'i nyan. Ha, teurimita hukum syar'i pakri. Ureueng maksiet jeuet neupeutamong lam syeuruga, jeuet hana neupeutamong, nyan ka syar'i. Jadi, bèk ngon nyoe tameu'en, Teungku. Meunyoe ngon nyoe tameu'en, beu ureueng ibadat mandum, Teungku. Dak meunyoe ka seumayang, lôn teuh tamong, Teungku. Ka nyoe ujong, Teungku. Ha, hai, karena geutanyoe adalah dua sisi. Yang pertama adalah bicara hukum adalah kerja Allah. Yang kedua adalah bicara hukum ditentukan oleh Allah. Ha, meunyoe han payah takheun teuk adak Nabi Muhammad gohlom teuh tamong syeuruga kan? Ka? Ha. Adak geukheun Nabi Muhammad gohlom teuh tamong syeuruga nyan peue atra nyan? Hukum akli, hukum syar'i. Na tapeugah bak hukum akli, tapeugah haba nyan sikrek. Tapeugah haba nyan sikrek, nyoe taiem nyoe keudroe, tajaweueb laén nyoe. Peue muphom lé ureueng nyoe? Gohlom teuh tamong syeuruga. Meunyoe jih gohlom teuh tamong geutanyoe, leubeh lom. Meunyoe jih gohlom teuh tamong sama dengan di jih, adak tapeubuet that pih gohlom teuh teuh. Nyang ujong. Tetapi nyang huköm dalam syar'i pakri, Rasulullah kan ureuëng pertama tamong syeuruga kah? Ureuëng pertama tamong syeuruga. Meuhan hana peugah, "Man ahabbani," kan? Kan kana ma'i fil jannah. Nyoe nan bahasa lagée nyan, lagée bahasa bunoe cit peugah niko. Han jipeugah bahasa nyan niko. Keu hinan peuleumah carông, nyan peuleumah bangai, peubangai ureuëng niko. Nabi Muhammad gohlom teuh tamong niko. Nyan peubangai ureuëng niko. Meunyoe troh bak itikeuet nyoe bi gohlom teuh tamong, nyan cit kon peubangai ureuëng, geutanyoe ka bangai niko. Nyan lheueh niko. Mengenai Allahu Akbar. Nyang ka bermakna Allah Maha Besar, nyan besar nyan kan bukan makhluk. Benar? Besar. Bék hideh, bék keudeh brat that bak ujong tu. Bak na manusia na Tuhan. Ujong-ujong pih pinah tu. Inilah makna jih teuka bicara mukhalafah, maka nyan keuh teungku. Andai ka bicara mukhalafah, beda ada manusia pih ka rayeuk cit. Itulah makna jih. Jadi, rayeuk bak manusia kon rayeuk bak Allah. Rayeuk bak manusia karena pakri teuka dudoe. Ataupun rayeuk bak manusia karena hana lé ubeut. Rayeuk bak Allah karena hana ubeut. Ha, apa salah tu? Nyang meuwaham nyang hana teupeu tentang sama rayeuk. Meuwaham rayeuk bak manusia gadôh ubeut, rayeuk bak Tuhan pih wab hana lé ubeut. Maka tentang sama teuk. Tapi meunyoe rayeuk bak manusia karena memang ka gadôh ubeut, rayeuk bak Allah karena hana ubeut, meugurée hana tentang sama nangko. Karena lalu baca benar salah bukan? Makna Allah Akbar yang sempurna zat dan sifat. Nyan keuh nangko. Sedangkan rayeuk bak manusia, kon nyan nangko. Nyan beda juga. Sabab nyan makna keu payah meunan neupeugah analisa nangko. Peue makna sampoereuna zat? Rayeuk kon kareuna ka lheueh gadôh ubeut. Carông kon kareuna ka lheueh gadôh. Pakon keu meunan? Kareuna sampoereuna zat. Makna sampoereuna adalah kon awai kureueng dudoe barô sampoereuna, awai bodoh dudoe barô carông. Pakri cit wujud zat, wujud alim. Wujud Allah, wujud sama basar. Wujud Allah, wujud kudrah iradah dan seterusnya. Tentang lafai wahdaniyah. Ya. Wahdaniyah ini dasar kata wahdun, kemudian ada tambahan alif nun ya dan ta. Sementara bak sifat-sifat salaf yang lain hana tambah. Jadi, itu na faedah. Tambah apa? Bak wahdun nyan kan tambahan dari wahdun jeuet wahdaniyah, nun ya dan ta. Sementara bak lafai yang lain sifat salaf hana tambahan. Hana faedah. Geuneuk nyatakan nyang bahwa ahad nyan jiduek bak zat. Kon geuneuk peugah adalah, kon geuneuk peugah sidroe. Geuneuk peusabet sidroe bak zat. Meunyoe ahadun geuneuk peugah sidroe. Meunyoe ahadiyah geuneuk peusabet sidroe bak zat. Meunyoe peugah adalah memang ilmiah, geuneuk peusabet carông bak ureuëng nyan. Meunyoe kheun ilmu adalah meukleh. Arabiah ngon Arab kan namanya? Ya. Ya, kawan. Syafi'iyah, jih mandum nyoe. Cuma nyang na geuneuk cici peugét perbedaan lé ureuëng, di satu sisi adalah ahadun, di lain pihak adalah wahidun, nyan na. Nah. Tetapi adalah ahadun lain, wahidun lain. Nyan na geuneuk cici peugét. Sehingga ahadun dan wahidun nyan geupeugét perbedaan dasar adalah geutanyoe buet ci niko. Bak Allah Taala itu adalah nafi ka muttasil dan nafi ka munfasil. Nafi ka muttasil itu adalah ahadun. Nafi ka munfasil adalah wahidun. Nah. Wahidun nyan ka munfasil. Meunyoe ahadun ka muttasil. Karena gaya nyoe jih la saniya nyoe. Jadi, hana teususun jadi satu, itu ahad. Hana sidroe teuk nyang sang nyan, itu wahid. Itu ka mufasir kan? Sehingga sama dengan Allah Taala itu ahad dalam hitungan dan ahad di dalam bilangan. Ahad dalam hitungan adalah karena ka muttasil. Ahad dalam bilangan karena nafi ka munfasil. Kiban makna ahad dalam hitungan? Tidak ada saniya. Kiban makna ahad dalam bilangan? Hana sidroe teuk nyang sama. Keujeuet watèe neutanyong soe nyang peurunoe agama gata Muhammad sehingga payah lôn patéh, neujaweueb lé Allah Taala, "Qul ahad." Karena nyang pertanyaan pakon neujaweueb ahad lé Allah Taala. Karena nyang tanyong peue bahan keu nyan keuh. Tuhan kamoe dari patong, dari meuh, dari pirak, dari buatan. Sehingga dum nan cidah-cidah bèk teuseumah, teuseumah Tuhan gata. Tuhan gata peue bahan? Kan nyan pertanyaan sebab tu asbab puluh bahan keuh. Dan dijawab oleh Tuhan, "Qul huwallahu ahad." Peugah saat Muhammad. Peue tapeugah? Allah itu hana bahan. Kan nyan meunan keuh? Walaupun tapeugah Allah itu sidroe, nyoe cit nyoe. Tapi nyang droe buet pakri. Soe Tuhan gata Muhammad peue bahan dari meuh, dari pirak, dari mutiara, dari watèe, dari peue Tuhan kamoe ata nyan. Tapeugah Muhammad sigat, Tuhan gata hana bahan. Jadi nyang ét makna qul huwallahu ahad, Allah itu hana bahan. Kan? Padahai leubeh mangat meunan tu makna nibak peue laén keuh. Ya, ka muttasil. Nafi. Benar? Kiban teuma? Tuhan peue tu? Peue salah teuma? Peue salah kheun, tapi bèk tapike tanyoe teuh dikheun. Bèk tapike jih beutôi. Ha, ata beutôi kan dua peue. Beutôi salah sama macam. Beutôi, beutôi sama macam ni kan? Beutôi, beutôi, peue beutôi, beutôi salah ni. Ha. Ya. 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 Hana lam bahasa geutanyoe meurunoe-meurunoe hana kalimat nyang tunyok keu makna Tuhan niko hana. Nyang na kalimat itunyok kepada ma'bud bihaq. Ilahun atau Allahu niko. Leubeh bak dua macam nyan hana niko. Walaupun dah makna lé geutanyoe la ilaha hana Tuhan niko. Tapi pakon nyan neupeugah makna lé Teungku nyang peugah. Karena maklum bak geutanyoe, bak keu nyan keudeh nyang phom niko. Dan kheun Tuhan ma'bud bil haq niko. Ya. Ka. Habis? Iban? Ya, itulah untuk nisbah. Ya. Meunyoe seandai takheun wahdun mantong, salah. Wahdun mantong. Wahdun mantong sama dengan kalau untuk isbat, untuk nyatakan, untuk nyatakan. Untuk nyatakan. Bak geutanyoe lam tauhid kon untuk nyatakan, untuk mengakui. Lam tauhid hana meumada kheun peugah, kheun lé ureuëng kafé Tuhan na, Tuhan na, kafé. Jiakui? Lam tauhid kon peugah beutôi, aku. Tapi tambahannya untuk mengakui. Nyak geukheun geutanyoe nyoe ureuëng akui sidroe. Ya, kon peugah Tuhan sidroe. Nyang bak mana? Kan bak sifat yang lain yang salah kosong hana tamah ni, wahid mengakui itu. Beda cit, beda that mengaku sidroe ngon peue laén. Beda that ni. Karena timoh peue laén kira-kira peue nyang tapeugah ada beutôi that meunyoe dalam ahad salah mandum. Penjelasan wahdaniyah dalam kiban? Sini kukheun nyoe. At-ta'u hiya lit-ta'nisi lafzi, wal ya'u lin nisbati lil wahdah. Wal alifu wan nunu lil mubalaghah. Ya. Nyang sama tu tan dua peugah meuneuko nyang kata nyang tan tu. Nyang gen dua peugah nyang keuphon nyan ko. Untuk ya kira-kira phon nisbah, nyang keudua geutanyoe ureuëng di samping tapeugah Tuhan sidroe, taakui lom sidroe nangko. Itulah makna ilmu balaghah nyan. Sidroe Tuhan sidroe. Droeneuh, ilôn pih sidroe kuakui. Keupeue neuakui sidroe, kan na sidroe nangko. Jadi ka leubeh mubalaghah lom nangko. Nyoe di Aceh, soe nyang tu malem. Teuma, tapi di lôn gohlom kuakui awaknyan, nyan lah. Malem-malem, tapi lôn gohlom kuakui, na laén sidroe teuk lom nangko. Nyan hana mubalaghah. Adak tapeugah droe buet, taakui memang bak droe nyan barang nyan. Jadi dalam tauhid, supaya lebih bersih, bukan sekedar adalah mengakui benar, bicara ada, peugah ada, tetapi mengakui ada barang yang ada. Dan mengakui tidak ada barang yang tidak ada. Sah iman adalah mengaku na barang na, mengaku hana barang hana. Kon sah iman peugah na barang na, peugah hana barang hana. Kon. Tapi meunyoe ngon basa Aceh sang bak lôn sang hana teunoh peugah paih. Menurut dalam sagoe geutanyoe, toh nyang sagoe geutanyoe nyang leubeh meurah. Ha, umpama bahasa inoe di Aceh nyoe ngon Aceh laén toh leubeh meurah. Karena makna lôn ék saksi dan demikian pula lôn, ujong jih saban. Walaupun teudeungoe makna syahada bakri, makna asyhadu sama dengan adalah mengaku ada, barang ada sesuai dengan ada. Itu asyhadu. Kembali pada iman Abu peugah tanyoe, iman mengakui na. Barang na, mengakui hana, barang hana, bukan peugah, peugah. Nah, sidroe ureuëng dasar jih kafé diakui na Allah, nyang na dan hana pernah lom diikrar dua kalimat syahadat, kiban satu iman. Nyan jih syarat nyan. Jih syarat. Jih syarat. Meunyoe gohlom atra nyan, sama nyoe haba ka lam bingkai geutanyoe. Lam bingkai. Ka lam bingkai makrifah kan? Karena lam bingkai makrifah kan meunan, i'tiqadun jazimun. Gohlom muwafiqun lil haq. Kayaknya makrifah, i'tiqadun jazimun. Mengaku na barang na 100%. Kiban mengaku na barang na muwafiqun lil haq. Lagée na. Peue atra nyang na, adakala mengaku na barang na lagée na, adakala mengaku hana barang hana lagée hana. Bak barang na teumengaku na, pakon mengaku na, karena na. Kiban mengaku na, lagée na, nyan baru sah iman. Ya? Pakon aku na Tuhan, karena na. Kiban mengaku na, lagée na, kiban lagée na, kon karena ka gadôh hana. Keumanö contoh jih? Ha. Mengaku Allah Taala na aneuk, hana aneuk. Kiban mengaku hana aneuk, lagée hana. Kon karena gohlom na, dan kon karena hana lé. Ya, gimana? Nyan baru makrifah nangko. Tetapi umum jih geutanyoe mengaku ada. Nyan rab mandum teungku. Tetapi kon lagée ada, nyoe mungkin kon mandum teungku. Jadi baru glah tauhid, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Lam kitab digeuboh tarikh i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyoe adalah li sihhatil iman. An dalilin untuk adalah nafi asi. Itikeuet na barang na lagée na. Itikeuet hana barang hana lagée hana. Ka mukmin. Toh dali, hai maksiat. Nyoe ka itamong bak kheun taklid, kan? Ha, taklid ka hanjeuet lam tauhid, walaupun dalam muktamad mukmin. Jadi persentase ureuëng Aceh adalah mukmin nangko. Mungkin ada akakan 100 nyang 99 na nangko. Ha, persentase. Tapi maksiat bak ureuëng mukmin Aceh, mungkin ada 190, 80 leubeh nangko. Ka nyoe nan ke? Karena an dalilan meutanyoe kadang-kadang mantong tanya-tanya nangko. An dalilan pih hanjeuet ijmali kan? Dalilan harôh tafsili kon nan ke? Ha. Jadi meunyoe nan an dalilan kon untuk mukmin. Untuk baik gadôh, nyak gadôh maksiat. Ka. Untuk menghilangkan maksiat adalah adakala ka gadôh, adakala adalah ya'ulu ila gadôh nangko. Gadôh ka troh bak tingkat nyan, alhamdulillah. Ya'ulu teungoh meurunoe gohlom troh, nyoe pih kira-kira han troh, han troh jeuet ka habéh umu, nyoe pih meu'ah nangko. Jadi untuk tahindari nyan nyang sagai nangko. Jak meurunoe sagai. Hai dan jép keudeh, han jép bak keudeh nyang dia maksiat lé. Ya, nyan keuban cara jih. Mat jeuet dali hana, na tameurunoe hana, antum maksiat. Jeuet hana lom, na tameurunoe teungoh ya teungku, gata lôn peumeu'ah. Kami meuteumé ngon jeuet ka dua lapéh tu. Ha.